All India Mixed Martial Arts Federation Sindana Delhi the Pangthokiba National Open MMA Championship the gold medal Lourakkhraba Sanaroi Kipgan Ngasi Imphal da Thunglakhibaga Loinana Taramna Okhre Cycle HG MLA Kemnyo Haukif Hangsing Masamak Yauna Kuki Inpi Thadau Inpi Gangte Tribe Union Amadi Sadar Hills Manung Channa Laiba Tongan ba Civil Society Organization Singna Saruk Yadon Taramna Okhiba Aduda Satgunhao na harawa phongdok laduna haikibada wusu masana degi haurak libanina lam asida makhatana Thailand da train tawduna UFC gi masak naiba Sanaroi ama oinana hotnagani amadi MMA masana asida amateur category thadok laga professional category da changduna lamdam asigi ehenba mai purakpa ngamna hotnagani haiki loinana mak na ngasigi phibam asi yorok naba hotnabada mateng tawrakhiba ojadagi hauraga maruk mapang khuding maktasu thagatpa phongdokhi loinana taramna okpa aduda saruk yakhiba cycle ACG MLA Kemnyo nasu Satgunhao na lam asida makhatana sanabada mahaki maikaidagi su angama mateng tawkhigani haina thajaba pikhi mama amadi aigi yamba nibu credit piningi aduga mathangda aigi damakta aibu nungsibiduna paisa nungsa mateng pangwe misingdubu aina moidu chu credit pibini aibu Bangalore da aduga Delhi da thabiyak ko oja chungreng koireng ma ne haita Amarom da handak pangthokiba Mixed Martial Arts MMA event kayada Manipuri gi mai Lourakkhraba Jojo Ngasi sungasi Imphal da thunglakhibaga loinana Taramna Okhre India gi khwaidagi chawba MMA event ama oiriba Matrix Fight 9 da Manipuri Chanura Jojo na Philippines fighter Mary Bunabo yamna laksana maithiba pikhibani panbayai MMA gi masana asida Jojo gi hai singba asibu singthadona MMA event singda mahakpu Cobra Queen haiba mingthol su pikhrabani mak nangasi Imphal da thunglakhibaga loinana paumi singda wangangladuna masana asida mahak makhatana maki oja amadi miyamgi thauzal ga loinana adumak sana khigani ngasidagi Tha ahungi matungdadi velki damak sanaba horagani haina haike ado ai train tawraga dum akhoi mothai senior sing ai junior sun punna degi ai kosore ba ibung sorba dajim degi ai manager ba ibung rupendo punna train tawra chapune do ai adi masi yamna wangusida hama man thilak dai anirak pale pambesida naksilaga ai ground changa kanda hook point thabani mangonda kitang back chatla laganda tumaina laibak phadana tumaina mai pak ko